Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heubymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq nya-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu yawsanr-or, hawpir laf-eu yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr yadzaq ceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heubymr nae guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqcar heubymr nae guiqlanq huiqma. Guiqlanq huiq-eu dawqcar-or guiqlanq huiqma. Nymq mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq tiqdeuq-or, yawqghaq navluf-anr yawzeu baw-awr uqduq tanq ma. Iqnan yagaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq-aq, aqdui yawqghaq navluf-anr taf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq mae. Yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer dzawgeuf-awr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui-anr kakhof-eu Sanqpaq Yeqsur daefle-euq mae laer, Miqyaer-euq zaqyo pyeuf-eu Miqyaer-euq zaq tiq ghaq mirtsaq khoertav daefle-awr, tsawrhaqzaq-euq shiqshaq pi-awr, tsawrhaqzaq pyeufle-euq mae laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Lurkaf yawhuiq 2 yawnyir 10 khawr-eu 11, yawhuiq 2 yawnyir 10 khawr-eu 11 lafkhoer aer-eu, tsawrhaqzaq dawqtawvluf-eu gharduq laqkhaq caer duidui paq-aer ghae-eu dawq, ngar nawmaf-anr cavgaq le-eu ma laer mqtav ghaqkhaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer-eu dawq heudawq-aq, aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr aqjox-aer taf-eu nga. Heulof-aer mae. Miqyaer tsawrhaq yawqghaq navluf-anr gaq-eu mae. Miqyaer tsawrhaq tiq ghaq-anr-iq maqbi cawv-ir mawf-a. Tsawrhaqzaq laer ghae-euq nar, smrmuiq zaq, zaqcoeq zaq maqaer, yawpyur yawnav tsawrhaq maqaer, tiq ghaq-iq maqbi cawv-ir mawf-a. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mae. Gaqdui dui-eu laer aer-eu dawq heudawq-aq, gaq-eu laer aer-eu-aq, maqaer jir coer ni gaq gar aermawf-eu mae. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu aerngae maqaer jir coer ni gaq-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf-eu iqbax tsiqshawr naeq-awr, yawtsaq yawdawr tsawrhaq bipyeuf lar-awr kakhof-eu jeq biya-awr, mqmaq maqbyav zarzir mq khoertav nuisar of nuisar ya-eu mirkhanq-anr bijawr lar nyani, aqyawf-euq zaqyo Yeqsur tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-eu gharduq bi kamq shir le-euq mae. Jan-awr nae khageuf-eu tsawrhaq mqmaq maqbyav zarzir saflar yadaef-eu zir yawshuif mar mar ni yanya mae. Teumirnae, dawqkawq heudeuq mirkhanq doeni-anr jawr-eu deuq-anr maeqnaeq-ir-awr, bigaq-ir-awr, bi khageuf-awr ngaq-anr bi janlar-awr kakhof-eu jeq biya lawr laer, Yeqsur jan-eu Kalizaq deuq-anr khaertaq yaf-eu mae. Miqyaer aqdui-anr gaq-awr kakhof mawf-eu garkawv nawr yagaq ngae, narhaq geuf-awr jan-eu tsawrhaq saflar mqmaq maqbyav zarzir maqshir maqnar maqgawr ni yadaef yajawr-eu ya mae. Miqyaer tsawrhaq yawqghaq navluf-anr gaq mae. Aqjox-aer teunav nav-aer gaq-eu nga laer aernar, Yawhaq yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer hawsher. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu-aq, aqdui iqbaxzaq pyeuf-awr nae, naef-eu zaqkhav, shir-eu jeq-eu zaqkhav pyeuf-awr, tsawrhaqzaq shir nar tiqjeq noeqtmq khar maqya-aer, mawrdo par shir-euq uqtaf-aer, daef-eu saflar khawf mqmaq maqbyav zarzir yashir-euq mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr yapuf ir gar maqbi ir ni, aqyawf-anr jan nar kakhof naeq-awr, daefzir yawshuif bif-awr mqmaq maqbyav zarzir bidaef-eu gharduq Miqyaer aqdui-anr gaq-awr, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, aqdui gharduq bifnaeq lef-eu mae. Aqjeq mirnae bifnaeq lef ta laer aernar, Miqyaer-euq zaqyo maqngeur nar, maqkakhof nya-a. Saflar mqmaq maqbyav zarzir daefni maqbifnaeq nya-a. Kakhof nya-eu ghaq, saflar mqmaq maqbyav zarzir daefni bifnaeq nya-eu ghaq, Miqyaer pyeuf-eu Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur Kali tiq ghaq taef mae. Teumirnae, Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-anr khageuf-awr jan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-eu uqtaf, mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq ya-awr yadaef mae. Miqyaer-euq zaqyo-anr khageuf nar, maqya cawv-ir-a laer aer-eu-aq, shir-eu mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr maqya puf-ir ni yabuq-ir-eu mae. Teumirnae, jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf siqbuir lanma-anr nae bibuq-ir-awr, mq khoertav-anr bijawr lar nyani, aqyawf-euq zaqyo-anr bi khageuf-awr bi janlar-eu laer Miqyaer aqyawf gaqdui dui-eu zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, aqdui-anr gaq-awr lafsawq lof-aer bifnaeq lef-eu mae. Teu-aq, aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq pyeuf-eu mae. Miqyaer-aq, aqdui tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr-iq maqbi cawv-ir mawf-eu mirnae, nymq-mr keuvni aqyawf or or-aer tsawrhaq yawqghaq navluf-anr dawqluf mae. 2 Beqtuvluv yawhuiq 3 yawnyir 9, yawhuiq 3 yawnyir 9-anr hawsher. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqyawf nae aertaq-euq sarjax-anr aqyawf yawawf-aer maqbi byanlar nga laer, tsawrhaq tiqpav na deuq noeq-eu mae. Miqyaer aqyawf nae Ngar mirtsaq khoertav yafkale-awr, jan-eu deuq-anr sheuqkhof le ma laer aertaq-euq khawf, aqyawf yawkawr kawr-aer maqyaf kale-eu-aq, maqjan lar-eu tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mirnae dawqluf-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-euq saflar maqya luf maqya ser ni, tsawrhaq dawqtawvluf iqbax noeqpov lar gar aqyawf mawf-eu mirnae, aqyawf or-awr dawqluf mae. Tiqnan sar-ir tiqnan, aqdui tsawrhaqzaq iqbax noeqpov-awr aqyawf-anr khageuf-awr janlar gar Miqyaer dawqluf orluf mae. Tsawrhaq dawqtawvluf kakhof-eu jeq ya-eu uqtaf, yawtsaq yawdawr jeq-anr siqnya larni Miqyaer mawf duidui mae. Tsawrhaq dawqtawvluf-anr kakhof-eu laer Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr dovle-euq mae. Miqyaer-euq guiqlanq yawdzanr-aq, Sanqpaq Yeqsur pyeuf-eu mae. Sanqpaq Yeqsur tsawrhaq yawqghaq navluf-eu gharduq kamq shir-euq mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 5 yawnyir 15, yawhuiq 5 yawnyir 15 lafkhoer-eu, iqnan aqdui daefluf jawrluf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha daef-eu jeq maqbi pyeuf-aer, aqdui gharduq kamq shir naeqlaf-awr ghofdaef lar-eu ghaq-euq gharduq daefni, aqyawf tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq kamq shir-euq mae. Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae Yeqsur kamq shir-euq-aq, tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq mae. Tsawrjeuq tsawrca maqtser pavni dawqtawvluf-eu gharduq mae. Teumirnae, Yeqsur kamq shir-euq-aq, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu laqkhaq caer-eu kakhof-eu guiqlanq dawq mae. Yeqsur-aq, tsawrhaq dawqtawvluf-anr kakhof-eu laer aqyawf-euq ghawrmawr lawrnaeq dan-euq mae. Aryamq tsaqlar ngae, garkawv khoer aqyawf sarkir kamq dovlaf-euq mae. Aqyawf-aq, aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq nya-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aqdui-euq iqbax-anr taef-aer maqngeur-a. Mirtsaq khoertav kharjawr-eu mirtsaqzaq pyeuf-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu iqbax-anr khawf pyaeqnaeq nya-eu mae. Aqdui aqyawf nae biftaq yaf-eu dawq-anr narhaq geuf nar, aqdui aqyawf-anr siqnya-eu yawduq baw mae. Tsawrhaq tiq ghaq na, ngar aqyawf-anr siqnya ma laer aerkhawf, aqyawf nae biftaq-eu dawq-anr maqnarhaq geuf nar, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Aqyawf-euq lafkhoer yawtsaq yawdawr jeq maqanr-aq. Aerkhawf, Yeqsur Kali-euq dawq narhaq geuf-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq aqyawf-euq lafkhoer aqdir byanlar-euq mae. Aqdui aqyawf-euq lafkhoer jawr nar, ngar Yeqsur-euq lafkhoer jawrluf ma laer heulof-aer yasiq taef-a. Yeqsur nae daef-eu lof-aer daef-eu jeq mawrlar-eu mae. Arbawr siqguq nar, arsiq siqguq siqle mae. Cirni tanqkhof nar, arsiq tanqkhof arsiq siqle mae. Arbawr tiqjeq arsiq tiqjeq laer maqsiq le nya-a. Teumirnae, Yeqsur nae biftaq-euq dawq narhaq-awr, Yeqsur-euq maeqnan yawmuiq-aer caw tae-eu tsawrhaq, Yeqsur-euq nuinoeq nuidur anr-awr, Yeqsur aqdui-anr gaq-eu lof-aer aqcawq-anr gaq-eu, ngaeqghae dan teq-eu, bimuiq bidzaq lar-eu, aqcawq-anr ngaeqghae cawba mawf-eu nuima anr-eu mae. Ngar Yeqsur Kali nae biftaq yaf-eu dawq-anr narhaq geuf ma laer aerkhawf, mrgar shargar hawnar, siqlar-eu mae. Ngar aqyawf-euq lafkhoer jawrluf ma laer kharaer-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Yeqsur nae daef-eu lof-aer daef paq-aer ghae-eu mae. Yeqsur iqbaxzaq-anr gaq-awr kakhof-eu gharduq mq khoertav Miqyaer pyeuf-awr, jawrkhawf mirtsaq khoertav yaqkale-awr tsawrhaqzaq-euq gharduq kamq shir naeq le-euq mae. Teumirnae, Yeqsur aqdui-anr gaq-eu lof-aer aqdui khawf Yeqsur-anr maqsiq nyani, iqbax-euq zaqkhav naef-eu zaqkhav geuf-awr, saqluf jawrluf-eu deuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, Yeqsur nae kakhof-eu garkawv mirkhanq doeni-anr ir-awr, maeq-ir laer, Yeqsur nae khaertaq yaf-eu lof-aer yamr-eu gar pyeuf mae. Maqkuv yawhuiq 16 yawnyir 15, yawhuiq 16 yawnyir 15-anr hawsher. Heu-aq, Yeqsur aqyawf mq khoertav-anr ghofdav ler-eu laer ghae ngae, zaqlanr deuq-anr dawq ngaeqshaq shaq-eu dawq mae. Nawmaf mirtsaq khoertav doeni-anr ir-awr, tsawrhaq dawqtawvluf-anr ngaq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeq-ir-awq. Jan-awr ircuf shawr-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq ya taef-a. Aerkhawf, maqjan-eu deuq yarkhaq dar gar yadaq taef-a. Jan-eu tsawrhaq deuq-aq, bisiq bimawr-eu heudeuq janrnya mrnya taef-a. Jan-eu tsawrhaq khoerdeuq ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoeghoe-aer naef-anr khawf taedov nya. Dawq ghawqmya jeq-euq dawq ngaeqngaeq-aer khawf, ngaq-anr jaceuq nya taef-a laer Yeqsur aer-eu mae. Zaqlanr deuq khawf, Yeqsur nae khaertaq yaf-eu lof-aer, mirkhanq doeni-anr ir-awr, guiqlanq dawqmaeq ir-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr kharjan lar-euq tsawrhaq kakhof-eu jeq ya mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer, zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq maqya cawv-ir-euq uqtaf, kakhof-eu jeq ya-awr, mqmaq maqbyav yazir yadaef mae. Lormav yawhuiq 1 yawnyir 16, yawhuiq 1 yawnyir 16 lafkhoer Pawrluv aer-eu, Ngar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqmaeq-eu maqsaqdawr. Aqjeq mirnae aernar, jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr kakhof nyani laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoerdawq-aq, Miqyaer-euq baoq pyeuf-eu mae. Yawbae-aq, Yurdav tsawrhaq-anr kakhof-awr, arnan-aq, Heqlaqsar tsawrhaq-anr kakhof-eu mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoerdawq-euq lafkhoer, Miqyaer-anr nae yawtsaq yawdawr jeq byacaevni dovle-euq mae. Tsawrhaq tiq ghaq jan-eu mirnae, Miqyaer-anr nae Miqyaer aqyawf-anr yawtsaq yawdawr khoerjeq bimawr-eu mae. Jarlif lafkhoer boftaq-eu lof-aer, yawtsaq yawdawr tsawrhaq jan-eu baqdanae saflar yadaef-eu mae. Teumirnae, Yeqsur zaqlanr deuq-anr khaertaq-euq, Nawmaf ir-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni jan-ir-awq, maeqnaeq-ir-awq laer aertaq-euq mae. Aqda, Zaqyo khawr-eu Muiq-eu shawr-eu Yawsanr Miqyaer tsawrmyanr uqmov nae janlar-euq deuq-anr ircuf shawr naeq-awq. Ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq dawqtawvluf-anr aqyawfmaf khawf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Ngar-aq, mirtsaq heu arsaq saq ngae keuvni aqmyanluf nawmaf naeq-aer jawr ma laer Yeqsur zaqlanr deuq-anr aernaeq taq-euq mae. Laqkhaq caer-eu kakhof nya-eu guiqlanq dawq-anr jan-awr khageuf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, mqmaq maqbyav yazir saflar yadaef-eu jeq ya mae. Maqtaeq yawhuiq 28 yawnyir 19, 20, yawhuiq 28 yawnyir 19, 20 lafkhoer hawsher, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer-eu-aq, Yeqsur kakhof-eu jeq mae. Tsawrhaqzaq yawqghaq navluf kakhof-eu jeq-anr loq mae. Kakhof-eu jeq maqya nya-eu tsawrhaq, shir-eu mirkhanq-anr ya ir mae. Aerkhawf, Yeqsur-euq dawq-anr narhaq geuf-awr jan-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq ya-eu mirnae, saflar yarzir yadaef mae. Saflar daef-eu jeq ya-eu mae. Teumirnae, teubi yanya-eu gharduq, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef-aer jawr-eu khawf, mirtsaq khoertav bi oe-awr bi kamq shirdan le-euq mae. Teumirnae, Miqyaer-euq zaqyo-anr jan-eu tsawrhaq kakhof-eu jeq ya-awr, saflar yarzir daef-eu jeq yaya-eu mae. Uqshoe aer dzeur yaf-eu deuq noeqtaq ma laq. Aqjeq-eu garkawv yagaq te. Aqdui tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-anr taf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mae. Guiqlanq dawq laer aer-eu teu aqjeq aermawf ta. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq aqsurghaq maqkaq, Yeqsur-anr jan nar, kakhof-eu jeq ya mae laer aqsurghaq aer ta. Miqyaer-euq dawqkawq Jarlif aqdui-anr panmaeq naeqlaf-eu mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16-anr hawsher. Miqyaer mirtsaqzaq-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf, aqdui-anr bifnaeq lef-eu mae laer aertaq-euq dawq, dawqkawq heudeuq Miqyaer-euq ghaqkhaer deuq, yawr boyaq deuq jawrgar oe-awr cafgaq le-euq mae. Mqtav ghaqkhaer deuq aer-eu, tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq laqkhaq caer duidui paq-aer ghae-eu dawq cafgaq le-euq ma. Iqnan Daqbir-euq meuq Baeqlaeqhaeq meuq-anr jav-eu mawrner kuv-anr, nawmaf-anr kakhof-eu ghaq daefle mae. Nawmaf ir-awr uqduq tanq-ir-awq laer aernaeq-eu mae. Heu-aq, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr aqdir gaq-awr kakhof mawf-eu byacaevni bisiq bimawr laf-euq mae. Aqjeq mirnae, Miqyaer tsawrhaqzaq-anr gaq-eu nga laer aernar, tsawrhaqzaq tiq ghaq-anr-iq shaq-eu yanq-eu shir-eu mirkhanq-anr maqbi shaq-ir mawf, maqbi yanq-ir mawf-a. Tsawrhaq dawqtawvluf-anr kakhof-eu gharduq, Miqyaer aqyawf-euq zaqyo bifnaeq lef-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq-iq maqbi luq maqbi ser-ir ni, iqbax binoeq pov binoeq par-awr, aqyawf-anr bi hageuf-awr bi janlar-awr kakhof-eu gharduq Miqyaer mawf-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq Yeqsur kamq shirdan-euq mae. Teugar hawngae, Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu laer byacaevni bimawr laf-euq mae. Lormav yawhuiq 5 yawnyir 8-anr tiqpov hawsher. Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga. Aqyawf aqdui-anr gaq-eu aqdui-anr byacaevni bimawr-awr bisiq duq laf-eu mae. Heulof-aer mae. Aqdui tsawrhaqzaq dawqtawvluf iqbax yaq mae. Iqbax baqdanae yashir yanar yagawr-awr, saflar yashaq yayanq-eu mirkhanq daqoq siqbuir lanma-anr puq-ir-awr, yashaq gar maqbi shaqni kakhof-eu laer Miqyaer nae Kali-anr aqdui gharduq bi kamr shirdan le-euq mae. Miqyaer aqdui-anr gaqdui dui-eu bimawr laf-eu jeq-aq, heu mae. Aqdui gharduq kamr shirdan naeqlaf-eu jeq mae. Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 16 lafkhoer hawsher. Miqyaer aqdui-anr gaq-awr aqyawf-euq zaqyo tiq ghaq taef khawf bi kamr shir le-euq byacaevni bisiq bimawr laf-eu mae. Teubaqda nae Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur-anr ghoe-awr jan nar, aqdui-anr kakhof-eu lawjmr aqyawf pyeuf-eu mirnae, siqbuir lanma-anr maqya ir ni nuisar of-eu mqtav mirkhanq-anr aqdui yajawr ler nya-eu mae. Mqtav mirkhanq-anr le-eu garma Sanqpaq Yeqsur mae. Teumirnae yawqghaq navluf-anr taf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, Sanqpaq Yeqsur mae. Yeqsur-anr kharghoe kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf laqkhaq ya caer-awr nuisar of nuisar ya-eu mqtav mirkhanq-anr mqmaq maqbyav yarzir yadaef yajawr ler mae. Teumirnae aryamq tsaq ngae, Yeqsur-anr ghoe-awr janlar-awq de. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr gui hawngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jircoer, yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaqlaer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawr damq naeq ma. Damq taq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. Miqyaer biflaf-eu guiqlanq deuq-anr gui hawngae, tiq hmq jir tiq hmq maqgui jircoer, yamr dzaq ya khawf dawr nyani gharduq, uqyaer uqtsar dzaqlaer deuq biflaf-awr, arsiq arluv yawshuif deuq keuvle ngae, laqkhaq tiq caer nawr damq naeq ma. Damq taq-eu dawqtawvluf, Miqyaer-or, nawr hageuf laf. Nuima ghawrmawr dawqtawv, nawq-anr anaeq ma. Siqyoeq kharjav-eu dawqtawv, Miqyaer nawr baetaq-euq, yawqjeq nar khoertav guiqlanq biflaf-eu Miqyaer-anr jaceuq. jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbanq-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav banq huiq-eu Miqyaer. Jaceuq ma Miqyaer-or, nawr jaceuq geuv Miqyaer mae. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq. Jaceuq ma, nawq-anr gurgoer tsaq-awr jaceuq. Nuima lafkhoer nae jaceuq ma. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Haleluya, haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma. Sanqpaq khoertav Sanqpaq pyeuf-awr, Miqyaer khoertav Miqyaer nawr mae. Ardanq bae arsaq saq maqbanq-eu Miqyaer nawr tiqghaq taef. Haleluya, haleluya. Nawq-euq tsawrmyanr jaceuq ma, Sanqpaq Miqyaer-or. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.